Kia ora mai ki a tātou katoa, ko Taiahoaho Smith tōku ingoa, a he uri tēnei nō Ngāpuhi nui tonu, Ngāti Kahu, Te Aupōuri, Te Rarawa, Hokianga whakapau karakia e tau nei. Ā, ko taku kauwaka kōrero, e mātau ai koe ki te haunga o tō iwi i mua i tō mōhio ki ngā mahi a iwi kē atu. Ā, ko te take i kōwhiringia au i tēnei kaupapa kōrero, ā, he kōrero whakaaweawe i te hunga rangatahi, Ā, he kōrero whakaaweawe i taku iwi, ā, i taku hapū o Ngāpuhi nui tonu. Ā, ko te māngai ki au he tangata, ā, ka tū hei tauira mō tō rātou kura, mō rātou teina, ā, kia puta hei raukura ki te iwi Māori, ā, tamaiti akona i te kura kaupapa tū ana ki te ao tau ana.